Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Na masu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ka da na taura tiko na gauna vinaka oqo meda na kidavaka kina na nodrau bula. Talatala qase Josateki Malani, veiqaravi tiko na zone o Wainibuku ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ka vaka kina vei talatala qase Tevita Rakabu, veiqaravi tiko na zone o Tailevu South ena siga levu vinaka ni siga nikua. Keimami sa taura tiko na gauna vinaka oqo me keimami kidavaka na nomudrau bula ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vaka na kena ivakarau, e virikotora tu na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena dau masulaki tu na noda matanitu, na noda vanua, kei na soqosoqo lotu vaKarisito. Kena ibalebale, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina na wekaqu, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, veiyasai Viti se na veiyasai vuravura. Keitou veisureti meda na domoduataka se da na veirogoci domotaka vata na kena masulaki tiko na tolu na ulutaga bibi oqo, ni bera ni na qai dola tiko yani na wa ni vosavosa se na talivoni me rawa ni oni na qai qiri mai kina se text mai kina. Kemuni na qiri mai na 3275136. Meu vakaruataka tale, 3275136. Se o na text mai na 9072117. Meu na vakaruataka tale, 9072117. Niu na sureta sara tiko na italatala qase Josateki Malani me na liutaki keda yani na kena masulaki liu na noda matanitu, na qai masulaki na noda vanua, ka na qai tini tiko na kena masulaki na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara e Viti ena siga levu vinaka ni siga nikua. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au tagi tale yani vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ke dua me vakacerecerei o kemuni ga. Kemuni Kalou levu, Kalou kaukauwa, ni a bula ga vata kei kemuni. Kemuni tawa tubu, tawa mudu. Vinaka vakalevu sara Turaga, kemuni a bulia na lomalagi, ni a bulia na vuravura. Ruku i vuravura, na veika kece e buli tu i vuravura oqo Turaga, kemuni a bulia Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni a vakaliliga na siga, vakaliliga na kalokalo, na vula. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni a qai buli keimami na nomuni tamata, me keimami ucui kemuni ka tovo vata kei kemuni, ka me keimami qai lewa na veika ko ni bulia. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni na Kalou ni veiyalayalati, ni dau wanonovu tu ga na nomuni vosa, ni qai veisotavi na neimami bula duadua. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na bula ni vanua oqo, kemuni kila Turaga ni na vucu ga mai ena neimami bulataka na nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kalou yalodina, kemuni Turaga sega ni se bau veisau. Kemuni duadua tu ga Turaga. Veigauna sa oti, na gauna nikua, na veisiga ni mataka. Aisea 48, e malai na co me ira na sena, ia na nomuni vosa ena sega vakadua ni mudu. O Turaga na tawa mudu, na tawa mudu. Vinaka vakalevu Turaga na kemuni kaya Turaga ena Tiki Voli mai na Lekutu wase 23, tikina 19. Ni kemuni sega ni tamata mo ni vosa lasu, se luve ni tamata mo ni veivutuni, ka ga ni tukuna na yaco, ka ni yalataka ena soli. Vinaka vakalevu Turaga. Kalou cecere, Kalou dina, sa dodonu ga mo ni rokovi, mo ni lagiti, mo ni laveti Turaga. Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga ni dau vosota vakadede Turaga. Levu na gauna keimami gole tani mai na kemuni serau, nomuni vosa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai vosoti keimami. Vinaka Turaga ni qai vakasasavataki keimami Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me keimami sa sasava tiko e matamuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au tagica yani vei kemuni Turaga mataka nikua Turaga, na matanitu ko Viti. O io Turaga ni kemuni kaya Turaga. Na Roma 13:1, ni veiliutaki sa mai vei kemuni, au tagi vei kemuni Turaga, vinaka vakalevu Turaga na nomuni digitaki. Veiliutaki na matanitu ko Viti Turaga. Mai vua na peresitedi, Joji Konrote Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai bless-taka na nona bula, solia vua na bolu, yaloqaqa, sereki tiko na yamena Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Me rerevaka nomuni vosa sa mana na veiliutaki. O vatuloa ni qaqa Turaga, ni sa tu vata kei koya Turaga. Vinaka vakalevu na First Lady, ratou na isolisoli makubura Turaga. Me ra sa bula vinaka me taucoko na nona veiqaravi na siga nikua Turaga. Na bula ni Prime Minister Honourable Voreqe Bainimarama. Radini Turaga, ratou na isolisoli makubura Turaga. Me ra sa bula vinaka Turaga. Ra, Turaga, ra vukivuki yaga Turaga matavuvale vaka Prime Minister. Vinaka vakalevu Turaga na vuku. Yalomatua vakayalo me soli vei koya Turaga na bolu, yaloqaqa Turaga. Vakatulewa mai Turaga na cicivaki ni matanitu ko Viti. Ni rerevaka tiko na nomuni vosa Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga, au tagica na nodra bula kece sara na cabinet ministers le ciwa Turaga, vinaka vakalevu Turaga. O le 12 na cabinet minister le ciwa Turaga, vuvu ni cabinet minister. Ni qai veivuke vei ira duadua Turaga. Tavi dredre, tavi bibi ra qarava Turaga. Kena vakatulewa matau na cicivaki tiko na veiministry ni tabana ni matanitu o Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Soli na vuku donu, yalomatua vakayalo Turaga. Ra veiqaravi vinaka na yalo qaqa Turaga, ni kemuni sa tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Nodra bula kece, nodra radini, ira luvedra, makubura Turaga, qai veivuke, ni veisotavi Turaga, veilaveti nodra matavuvale. Soli tu na vakacegu, sa mana nodra veiliutaki. Ni ra bulataka tiko na nomuni vosa, nodratou bula kece sara. Na veipati Turaga, na toa ni veisaqa, ni qai bless nodra bula, vukei ira Turaga. Turaga, me ra rerevaka tiko ga na nomuni vosa. Mana nodra veiliutaki, sa nodra itavi vakatoa ni veisaqa. Ni matanitu ko Viti, au tagica tu nodra bula kece sara na permanent secretaries Turaga. Le 21 Turaga, na veidepartment ra veiliutaki kina e matanitu ko Viti. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Me ra rerevaka na nomuni vosa, cakacaka vakadodonu, savasava Turaga. Sa mana nodra veiliutaki Turaga. Vinaka vakalevu nodra veidepartment kece sara. Vinaka vakalevu Turaga. Na matanitu ko Viti Turaga. Me sema vakayalo ga ki Jerusalemi nomuni koro tabu. Ni qai vakasubura na yalomu ni yalataka vei Eparama nomuni tamata. Me sauma kei Viti Turaga na matanitu o Isireli. A drava tale tu ga nomuni duru na siga, nomuni duru boka na bogi. Ni veiribati nomuni agilosi na seleiwau. O me matanitu ga ka me nomuni cei na gusumi ni tu matanitu o Isireli. Ki vei ira veimatanitu vuravura, vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni loloma e tawa mudu, tawa lani, e tawa vakacaucau. Vinaka vakalevu Turaga, au tagica Turaga. Nodra bula kece sara Turaga. O io Turaga na essential services. Tabana ni bula Turaga. O ira kece na cakacaka valenibula mai vei ira na vuniwai Turaga. Na minisita ni bula, na permanent secretaries Turaga. O ira kece sara Turaga. Na kedra veiliuliu ni veidepartment, vuniwai Turaga, ra veiliutaki. Ena veivalenibula kece e Viti Turaga. O ira na nasi Turaga. O ira kece na cakacaka valenibula Turaga, ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Boro bira nomuni dra tacala, buri delana kei na qete ni yavadra Turaga. Me kua ni dua vei ira dua na mate Turaga. Me ra sa veivuke, ra veiqaravi vinaka Turaga, me ra bula Turaga. O ira sa tauvimate mai valenibula. Vinaka vakalevu sara Turaga. Soli vei ira na vuku, yalomatua, yalo ni veiqaravi dina Turaga. Au sa tagica na nodra bula Turaga. Na mataivalu ni vanua ko Viti Turaga. Mataivalu vanua, na mataivalu e wai, ni qai veivuke, ni qai veisotavi. Tavi bibi, tavi na nodra qaravi tu Turaga, kei ra taqomaki tu na vanua ko Viti. Vinaka vakalevu sara Turaga, ra qai lomani. Era sotavi nodra dui matavuvale, levu na gauna ra sega ni tu vata Turaga. Ra mai yadrava tu Turaga. Kena cicivaki tiko Turaga. Na matanitu ko Viti, vinaka vakalevu sara Turaga. Soli vei ira na vakacegu, na yaloqaqa. O, sa kaciva na sautu, na sa nodra bula kece sara, bula ni matavuvale. Vinaka nodra bula dau ni bukabuka. O io Turaga. O ira na tabana ni livaliva. O ira na tabana ni wai. O ira na cakacaka na baqe. O ira na qasenivuli. O, vinaka vakalevu Turaga. O ira ka ra bibi na itavi ra qara me bula kina ko Viti, ni qai veivuke, veisotavi kei vei ira Turaga. Soli na matua Turaga, yalomatua, na yaloqaqa Turaga. Me ra rerevaka ga nomuni vosa Turaga, ni qai laveti ira Turaga. Baleta kemuni kaya na imatai ni Pita 5:6, o koya mo dou qai vakamalumalumutaki kemudou ena ruku ni liga i Jiova. Kemuni ni qai veilaveti ena nomuni gauna ga. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa masulaka Turaga. Au sa tagica na nodra bula kece sara Turaga. O ira na frontliners Turaga. O ira na cakacaka Turaga. Na veitabana cava ga Turaga. Era tabana ni matanitu, na private sectors, NGOs Turaga. Ia Turaga, ni qai veivuke, ni qai veisotavi na nodra cakacaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Me ra sa vukei Turaga, qai veivuke tale ga Turaga. E so beka ra vaqara cakacaka tu Turaga, qai dolava na katuba ni cakacaka Turaga. So beka na cakacaka sa soko, qai dolava mai Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa masulaka tale ga Turaga. Soli vei ira na vakacegu me ra sotavi, io Turaga, me ra vakadinadinataka ni dina tiko na nomuni vosa, na Maciu 4:4, Luke 4:4. E sega ni bula na tamata madrai duadua ga. E bula ga nomuni vosa, vinaka vakalevu Turaga, me ra vakabauta na nomuni vosa Turaga. Kemuni qai laveti ira Turaga. Soli tu mada ga vei ira na vakacegu. Na vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura, vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa masulaka nodra bula ira vakaleqai na cagilaba, Herald Turaga. Se caka tiko beka na veivakacokotaki, o ira na veivakacokotaki kei ira na vakacokotaki, vinaka vakalevu Turaga, me ra sa vukei, me ra sa sotavi. Vinaka vakalevu Turaga, me soli vei ira na vakacegu. O io Turaga, sa masulaka nodra bula kece sara, veimatavuvale kece sara e Viti, lewe i Viti tu mai vanua tani, era leqi tu beka vakailavo. Kemuni kaya na Akeai 2:8, na siliva, na koula ni vuravura oqo e nomuni. Vinaka vakalevu Turaga, qai veisotavi ki vei ira Turaga. O io Turaga, o kemuni na Kalou, ni sa sega na ka. Vinaka vakalevu sara Turaga. Veivuke, veilaveti Turaga. Me ra vakadinadinataka Turaga ni Kingdom Economics Turaga. E sega vakadua ni dua na gauna me downturn Turaga. O io Turaga, ena talave cake tiko ga, ena talave cake tiko ga. Baleta kemuni na Kalou cecere. O io Turaga, mo ni rokovi ga, mo ni lagiti. Vakacecerei tiko ga na mataka vinaka ni siga nikua. Keimami vakavinavinaka tale ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu keimami nanuma neimami vanua lomani o Viti vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Na veiyasana e 14 noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni na yasana o Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata noqu Kalou Turaga. Sega ni guilecavi na yasana o Ra, Ba, Nadroga kei Navosa ena siga vinaka ni siga edai noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga Jisu mai Namosi, Tailevu, Rewa, kei Naitasiri, mai Lomaiviti, vakakina mai Kadavu noqu Kalou. Sega ni guilecavi noqu Kalou Turaga. Mai Rotuma, ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga, ni qai ubia na nomuni dra, ni kaya na nomuni vosa ni Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. A veivanua kei ira sa tiko kina noqu Kalou Turaga. Sega ni guilecava noqu Kalou Turaga na matanitu e tolu noqu Kalou Turaga. Kubuna, Burebasaga, na Tovata noqu Kalou Turaga. Tamaqu ni qai ubia na nomuni dra savasava ena siga vinaka ni siga dai noqu Kalou Turaga. 195 na tikina noqu Kalou Turaga. Ni qai ubia na nomuni dra ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Na 1193 na koro noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Tamaqu ni qai ubia na nomuni dra ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Na yavusa, na mataqali, na tokatoka noqu Kalou Turaga. O vinaka vakalevu na kena baravi, na kena delana, ulunivanua, na kena veicakau, na uciwai noqu Kalou Turaga, na buca, na kena iqoliqoli. Tamaqu keimami sa tautaunaka vei kemuni Tamaqu. Ni qai ubia na nomuni dra ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecava noqu Kalou Turaga, mate veitotoi noqu Kalou Turaga, COVID-19 noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu na siga levu vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, o ira era tauvimate noqu Kalou Turaga, keimami sa vakatusa na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me na drodro na ilumu noqu Kalou Turaga, drodro na nomuni ubi ira na nomuni dra savasava noqu Kalou Turaga. Me ra bula noqu Kalou Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni ubia noqu Kalou Turaga na loga, na vuradra davuki na Turaga, na meteresi, na ilokoloko noqu Kalou Turaga. Ni qai ubia na nomuni dra ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena siga levu vinaka ni siga edaidai. O, haleluya. Vinaka, vinaka. Tamai keitou vakalomalagi, sa mai cabo oti e rua na iulutaga, sa cabo yani qo na ikatolu ni ulutaga. Turaga, ni bera mada ga ni keimami masu vei kemuni, kemuni sa kila oti tu. O Turaga, na ikatolu ni ulutaga na kena masulaki tu na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara ena vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga na yalovata, na duavata, na cakacaka vata. Vinaka vakalevu Turaga na kena vakaiotaki tu na nomuni kaci ki na veitabana duidui kece sara oqo Turaga, me tutaki kina na cakacaka ni lomamuni kei na nomuni vosa Turaga, ni siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na tabana levu, na Turaga na Peresitedi, Reverend Doctor Epineri Vakadewa Vosa, nodra matavuvale. Turaga na Vunivola Levu, Reverend Ili Vunisuwai, nodra matavuvale. Turaga na vukevuke ni Vunivola Levu Turaga, Reverend Iliesa Naivalu kei na nodra matavuvale. Nanuma vei ira Turaga, nanuma vei ira vei kemuni Turaga, na kaci levu ka ni kaciva kina na nodratou bula. Sega ni rawarawa Tamaqu, mai na gauna eratou sucu kina, na gauna eratou kunekunetaki kina, sa tu oti na nomuni kaci Tamaqu ki na nodratou bula me yacova mai na siga levu vinaka ni siga nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu nomuni na vakadeitaka tu vei iratou Turaga, nomuni tu raviti iratou, nomuni na tu vata kei iratou, nomuni na liu vei iratou, nomuni na duruotaki iratou ena siga, duru bukawaqataki iratou ena bogi. Sega ni guilecava na nodra bula na veiqaravi na Epworth House Tamaqu. O Turaga, o ira na vunivola, o ira na daukaumeli, o ira na dausaumi talevoni, ira na italatala, na liuliu ni veivakalotutaki, Reverend Iliesa Koroi Turaga, nodra matavuvale, o ira na italatala qase ni veitabacakacaka, ni veiwasewase, ira na italatala ni veivalenilotu ena loma ni tabana levu Tamaqu, ira na tuirara, na ivakatawa, ira na tauri cakacaka, ira na qasenisiga, ira na matasere, mataveitokani kei na wilivola Siga Tabu noqu Turaga. Ni qai tara na nodra bula me ra veilomani sara vakalevu, me ra lomani kemuni vakalevu, me ra bula na dina ni nomuni vosa, me ra cola kauveilatai ena kaci levu ko ni kaciva kina neimami bula, na ilakolako oqo ena tinia ga na mate. Tamaqu, ni qai tara na nodra bula Tamaqu, me ra kakua vakadua ni madualaki kemuni kei na dina ni nomuni vosa. Ni qai tara na nodra bula Turaga, me ra na rogoca vakawasoma na domo ni Yalo Tabu ki na nodra bula, na cagi vakacevaruru ni Yalomuni na Yalo Tabu, ena liwava na veiwasewase, na veitabacakacaka, na veivalelotu Turaga, na ivakataotioti ni gauna keimami sa bula kina oqo, me na duri doudou na tabana levu noqu Turaga, me na tutaki kemuni kei na nomuni kosipeli ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava na lotu Katolika, na lotu Kavitu, noqu Turaga, na lotu vakaPenitiko taucoko kece sara Turaga, ira nodra bula na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito vakaPenitiko. O Turaga, vinaka vakalevu na cagi vou ko ni sa vakaliwava tiko na vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu na cagi vou ko ni sa vakaliwava tiko ena buturara vakayalo ni veiqaravi ena veitabana ni lotu vaKarisito na vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu ni ra sa kune vata Turaga, ira nomuni lumuti, nomuni talai, era sa masu vata, era sa gunu ti vata Turaga, era sa veiqiriti, era sa veitalevi, era sa veidovi. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na raica votu e matai keimami na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu, na ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Nodra na yaco vata tiko mai Turaga, ka ra na tomana tiko Turaga na irairai totoka talei oqo. E vaka na ilumu e drodro mai na kumi Eroni noqu Kalou, keimami sarava tiko na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika lelevu tale ko ni na vakayacora. Vinaka vakalevu Turaga na veitabani ni were duidui, ko ni na yavalata, ko ni na liutaka Turaga. O Turaga, era na bula ena dina ni nomuni vosa, era na tucake ena dina ni nomuni vosa, era na yavavala ena dina ni nomuni vosa, noqu Turaga. Me bula ko Viti me lesu vei kemuni. Vakataotioti ni gauna keimami sa bula kina oqo, sa levu na ivakatavuvuli e vakacalai kina na iVola Tabu sa votu cake mai Turaga. E levu era sa tutaka na veivakatavuvuli sa sega ni vakaivolatabu, noqu Kalou. Na kawa iTaukei sara ga era sa tu kina Turaga. Noqu Kalou, ni qai tara na neimami bula me keimami vakanananu lesu ni dua ga na Kalou e mai vakalutuma na imoto, mai bokoca na lovo ni veikanikani, e mai vakaotia Turaga na kena mokuti na bokola, e mai vakaisulutaki ira na itaukei keimami me yacova mai neimami gauna na gauna oqo. E dua ga na Kalou sa i kemuni duadua ga, Turaga Jisu Karisito. Ni dolava na matai keimami vakayalo, neimami Kalou. Ni dolava na daligai keimami vakayalo, na neimami Kalou. Baleta o Viti na bula ga ena dina ni nomuni vosa. O Viti ena bula ga Turaga ena nomuni kosipeli ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, na mate levu e veitauvi tu qo ena vuravura, na mate levu Turaga e de takavi Viti tu mai. Na nodra sa mai vesuki tu na luvei keimami Turaga, na gone yalewa, na tina ni gone Turaga, ra duri ena veitutu ni gaunisala. Era sa cakava tu na ivalavala Turaga e sega ni vaka na lomamuni. Turaga, e sa batabata mai neimami bula ni lomani kemuni. Keimami tukuna ga ni keimami qaravi kemuni mai na tebe ni gusu i keimami. Ia na neimami valavala ni bula sa yawa tani mai vei kemuni. Sa oso na vale ni veivesu ena kawa iTaukei ni vanua lomani qo ko Viti. Sa oso na veitaoni lelevu, na cauravou, na gone yalewa, era duri na veikonakona, era taubale Turaga, sega tu ni dua na ka e caka, noqu Turaga. Mai vakasabusabutaki tu na bula, yaya tu ni vakatatalo ni vu ni ca, baleta ga ni keimami sa yawa tani mai vei kemuni. Turaga, ni qai tara Turaga na neimami bula, noqu Kalou. Me vakaukauwataki na lolo kei na masu. Me vakaukauwataki na bula ni vakasaqarai kemuni. Me vakaukauwataki Turaga neimami bula ni lako vata mai na yago i Karisito, me keimami masu vei kemuni ena yalodina kei na loma e duabau. Me dina vei keimami na iKarua ni Veigauna 7:14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira, ira noqu tamata ra vakayacani na yacaqu, ka masu, ka gole mai vei au, ka lako laivi mai na nodra ivalavala ca, Turaga, o ni na qai rogoca mai lomalagi. O ni na qai bokoca na nodra ivalavala ca. O ni na qai vakabula na neimami vanua lomani qo ko Viti. O Turaga, na 14 na yasana na vanua qo ko Viti. Sa mai duatani na irairai ni bula sa tu ena kawa iTaukei na gauna nikua, baleta ga ni keimami sa vakanadakui kemuni. Sa galu na lotu, sa galu na ka dina mai na itutu ni vunau. Sa ra galu na nomuni tamata, noqu Kalou, o cei me na qai duri cake? Au sa masuti kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Ni yavalata tale mada vakadua Turaga na vuravura vakayalo ena vanua lomani qo ko Viti, me ra na duri doudou, duri qaqa na luvemuni, na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. O Turaga, me ra tutaki kemuni Turaga, me ra na liu Turaga, me ra na vakaraitaki kemuni tiko ni o Viti ena bula duadua ga vei kemuni Jiova, na Yalo Savasava ni Isireli. Vinaka vakalevu sara Turaga na cagi vou, vinaka vakalevu sara na duavata Turaga, vinaka vakalevu sara na cakacaka vata, vinaka vakalevu sara Turaga ni na ivurevure ni bula na lotu vaKarisito Turaga, ni o ni na yavalata me rai mai kina na vanua, me rai mai kina na matanitu, me rai mai kina na veimatatamata kece ga. Ni bula e tu ga vei kemuni. Tamaqu, mo ni rokovi. Tamaqu, mo ni dokai. Tamaqu, mo ni vakacarecarei. Keimami qai cuva ka masu. Sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula talai ni vakadua, veikidavaki talai ni vakadua, na vanua cava ga ni qai sema tiko mai kina, keitou vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu, ena program e vakatokai tiko oqo na Miracles Do Happen. Kevaka e tu na nomu kerekere ni via dua na ulutaga o via vinakata me masulaki, ni qai qiri ga mai ena 3275136, se o text mai na 9072117. Talatala Qase Malani, dua na kerekere sa tiko oqo, e dua oqo e gagadre tiko me vakamau, qai tiko na bula ni vakatatao mai na marama, mai vua na marama na tinana, e. Ni datou na tiko ga i ke, au kila ni dua na wekada sa tiko na talevoni, datou na vakabula mada kina. Ni bula vinaka kemuni. Vinaka talatala. Mai. Isa, au sa mai vosa ni talatala. Mai, ni vosa mai. Isa talatala, au sa kerekere talatala na mate tu qo talatala Alsa. Sa vakadonui. Yadra vinaka talatala. Ni yadra vinaka. Ni kerekere talatala na mate tu qo talatala na Alsa talatala. Dau lai mate kina na yamiqu talatala. Vaka na ue kece na yamiqu talatala, vaka sa mate tu talatala. Tu lai vavuna na veilecayaki noqu talatala. Vata na yavaqu talatala, sa na matau talatala, au sa sega ni butuka rawa talatala. So na gauna sa kaukaua na kena mosi talatala, na mate ko vaka me dou sa rawa tiko talatala. Au sa kerekere talatala, mo sereki talatala, mo sa, mo tamata ivalavala ca. Kerekere mo sereki ni leqa ni Kalou talatala mo bula kina. Sa donu na wekaqu. Vaka noqu matavuvale talatala na Dredre Mo Kemu sa tavaki talatala. Ni kerekere me tu masulaki ni tu matavuvale me tena keitou na vosa muri talatala, sa tau mo keitou matavuvale talatala, kerekere me tu sereki. Sa donu na wekaqu. Vanua ga sema vata mai kina qori, vakabauta na Kalou. Naka. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au sa masulaka na bula ni qase qiri tiko mai na mataka nikua. Ena nona vakabauti kemuni, vinaka vakalevu sara Turaga. E tauvi koya tiko beka na Alsa Turaga. Na yavana tale ga Turaga sa na matau Turaga, sega ni butuka rawa tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai boro biu koya nomuni dra tawacala. Mai buru dela na cava na qeteqete ni yavana. E taucoko na veisela, sa na gauna mai sela vei iko e bula mai Turaga. Na sui na ucu ni sui vakasavataki Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na gacagaca kece sara Turaga, kena sa moce ni vakayadrata, kena sa ca ni vakavinakataka. Na vosa na muri na kese vakaturaga vei koya ni tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, qai yadravi koya voli nomuni duru jigi, nomuni duru bogi. Vei ira bota koya nomuni agelu ni solewa. O iko na locala, sa cudruvi na yaca i Jisu, biuti koya. Yago Tabu ni Kalou qori, levi koya, sega ni dua na tiki mai keri. Vinaka vakalevu Turaga. Nikua Turaga me sa na oti kina na Alsa Turaga. O kemuni Turaga, o Jiova Rafa Turaga, dau vakabulai Turaga. Au sa kaciva Turaga na ligamuni dau loloma. Dau vakabulai me sa bula na tiki ni yagona kece sara Turaga. E sema Turaga, lai vakavuna tu na Alsa Turaga. Lai veilecayaki na nona vakasama Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga, lai momosi kina na yagona Turaga, me sa bula na siga nikua Turaga. Na yavana matau sega ni butuka Turaga, nikua Turaga me sa vinaka Turaga. O iko na Alsa, o iko na matetaka, au sa cudruvi ena yaca i Jisu. Biubiu na yago qo, lako tani eli, rusa, dra na muga Turaga, na vosa muri kece vata na vei koya. Tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga, dra bulabula sa biu ga nona matavuvale, tagica tiko mai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke ni qai veisa, yadrava tu nona matavuvale, nomuni duru jigi, duru bogi. Vei ira bata nomuni agilosi ni solewa Turaga. Na vosa muri kece vata na matavuvale, tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Yali vakalatilati, yali vakatatawa, cavuraki tani, biu na dra na buka meli. Vinaka vakalevu Turaga, ratou sa bula na siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni bula kei na vakacegu sa tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, ratou sa bula na siga nikua. Ena vukumuni ga Jisu, au masulaka Turaga na bula. Haleluya, dua na nomuni tamata e kerekere tiko mai Turaga. Gagadre tiko me sa vakamau. E vakatatao tiko na nona. Vinaka vakalevu Turaga, tara mata li na nona. Kemuni lewa na liqase, na ligone. Yali vakatatawa, yali vakalatilati, cavuraki tani, kau tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, me yaco ni vakatulami tutu vaka Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisavi Turaga. Ni qai walia na leqa qo Turaga. Vinaka vakalevu, yali lomani. Yali duavata, yali cakacaka vata Turaga. Ni qai veisotavi, veivuke Turaga. Vakatulewa Turaga me tau Turaga. Ia me rogo tiko na domoni kei na nomuni vosa nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai solia vakacegu na qase ya. Se o koya e qiri tiko mai ya Turaga, se o koya e text mai ya Turaga. Me sotavi na nona bula siga nikua. Jisu ni vakabula. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Au kila tale ga qase, e rua tale na kerekere rau sa tiko qo. Qo ma gole dua qo, e gole sara tiko mai Savusavu na, e mosi tiko na boto ni yavana, ka vakadredretaka tiko na nona lako. Kena ikarua, e dua qo e vuce tiko na ligana, ka kerea tale tiko ga na veimasulaki ena yavana kei na mate ni uto e tauvi koya tiko. Kila ni dua tale ga na wekada sa tiko qo na talevoni. Tou na taura mada. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. O kila sa raica na daku na wekada tu ya. Rua ga na kerekere, Talaqase. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale ena siga vinaka nikua, kaya na nomuni vosa ni bera dou kerekere. Kalou sa kila oti na veika e rauti kemudou noqu Kalou Turaga. Na text e rua noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Ena mataka lailai ni siga nidai noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, ni keimami kila, ni keimami vakabauta ni tiko ga vei kemuni na bula. Ena siga vinaka nikua na text ruarua ya e duidui na vanua rau gole mai kina noqu Kalou Turaga. Aleluya, kena vakatutusa yaco vata mai noqu Kalou Turaga. Keimami sa vakatusa na bula ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu noqu Kalou Turaga. O iko na tauvimate mo vakarogo. Sega na nomu tikina, biuta na qori na vale ni Turaga ena siga vinaka nikua. Kaya na dina nomuni vosa noqu Kalou Turaga. Ko ni sa lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na bula e taucoko. Vinaka vakalevu na bula e vinaka noqu Kalou Turaga. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Na yacamuni ga Jisu sa yaca me soro vakabula e dina e dobo ga. Emeni. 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 Praise the Lord. Dua na wekada ga tiko qo, ni bula vinaka kemuni. E kerea mada na veimasulaki kemuni. Mai, mai na wekaqu. Mai, ni vosa ga mai na wekaqu. Vinaka. Mai, mai na wekaqu, ni vosa ga mai ni kua ni vakarorogo tiko nomuni TV. Ia. Na bula turaga na italatala na mataka nikua. Au a qiri tiko na Moniti baleta tiko na duruqu na mavoa makawa, musta tiko na. Au sa kerea ga mo dou masulaka tale na duruqu na dibiqu ruarua sa dau katakata. Au kerea mo dou masulaka me kau laivi mada na leqa ka tiko e dibiqu kei na duruqu. Ni dabe na vakabauta na wekaqu. Ni dabe na vakabauta mai keri. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, na qiri e vakayacori tiko mai Labasa. Na vanua cava ga mai Labasa e qiri tiko mai kina na turaga oqo, na nona vakabauti kemuni, e taura cake kina na nona talivoni me tabaka na naba oqo Turaga, me qiri mai vei kemuni. Sega ni qiri mai ki na studio, sega ni qiri mai vei keitou, e qiri tiko vei kemuni. Ena dina vei koya na Jeremaia 33:3 Turaga, noni na vakayaco ka, noni na dodo na ligamuni me na veivakabulai ki na nona bula, na duruna kei na dibina, ena gauna sara ga oqo ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Dina kina na Aisea 59 tikina e 1 Turaga, na ligamuni dauloloma ena vakabulai koya ga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Kau sa masu kina ena yaca i Jisu. Au sa drudruga laivi mai na yalo e mai vakavuna tiko na mosi ni duru kei na mosi ni dibi oqo, na yalo ni batabata, na yalo mai eli, na yalo mai bulu. Au sa drudruga laivi mai ki na nona bula Turaga. Talaraka kina qara sega na botona, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa vosa ki na sui ni dibi kei na sui ni duru. Na vanua e sota kina rau na sui oqo. Na lewe, na viciko, na ua lelevu, na ua lalai, na ua, na sala ni dra, au sa vosa kina. Cakacakataki iko ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa ubiraka na bula oqo ena nomuni dra. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni veivakabulai, nomuni veisereki. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu ni sa bula na turaga oqo ena kaukauwa duadua ga ni yacamuni Turaga Jisu. Tamaqu, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei. Keitou qai cuva ka masu ena yaca i Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Dua tale beka na wekada sa tiko na talivoni, ni bula vinaka kemuni. Mai vakanadaku na wekadatou ya. Rua ga na kerekere sa tiko oqo na text e lako tiko mai Talaqasi, matai ga, o Alesi ga mai Veisari, vakilai tiko na vakatatao ni kena gadrevi tiko me lisitaki na qele. Tou na taura mada ga dua tale na qiri oqo. Ni bula vinaka kemuni. Rai, cavuka tale tiko beka na laini ya. Kena ikarua ga Talaqasi, dua ga na gone kalasi 5 mai Nawaka District School o Joe. E kerea tiko mai na veimasulaki na nona veitarogi. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au tagi tale vei kemuni na mataka ni siga nikua. Na nodrau bula na text mai na mataka nikua Turaga, na bula nei Alesi Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Na nona sasaga tiko beka Turaga, na bula beka ni matavuvale, kei na sagai tiko na lisi Turaga. O io Turaga kemuni lewa na yalo ni qase, na yalo ni gone. Yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati, cavura tani ko mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke Turaga ki na bula oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai veisotavi ki na nona gagadre Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me tadola na katuba kece ga e tasogo, baleta kemuni na katuba ni sega na katuba. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni kaya na Luke 1:17, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai solia na vakacegu, solia na veisotavi. Vanua e tawa tu kina na veitalanoa oqo Turaga, ni qai dola mai Turaga. Yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati, sa cavuraki tani na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me tadola mai na yalo Turaga, me sereki mai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Veisotavi na mataka ni siga nikua Turaga. Ena yacamuni ga Jisu Turaga. Sa rawa kina na ka kece ga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Masulaka na bula nei Joe Turaga, kalasi 5 tiko mai Nawaka District School. Na gagadre tiko Turaga me soli vei koya na vuku Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Vavarau tiko beka na veitarogi Turaga. Soli vei koya na vuku donu Turaga. Ni vakalesuvi koya Turaga, veika kece sa vulica mai. Kau laivi na liguguileca Turaga. Vosa mura qai sa matana vei koya, tagu tu laivi na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Au sa kaciva na yacamuni Turaga, Jisu na siga nikua Turaga. Me na cavuta sausau Turaga. O io Turaga. Me na rawata e dua na maka vinaka o Joe na siga nikua Turaga. Ena vukumuni ga Jisu. Keimami soro ke vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Kila ni dua na wekada sa tiko na talivoni, ni bula vinaka kemuni. Hello. Io, ni bula vinaka kemuni. Ni bula, ni bula, ni bula. Dua sara na kerekere, vinaka sara tu vei dua na noqu masu. Mai. O yau na yaqu Ratumana Seru i Navulau, Letasi. Donu. E leqa sara tiko na dibiqu, se leqa mai sara qo. A vei 20 na yabaki. E tukuni mai valenibula ni sa worn out na sui ko rau tiko i loma. Oi, okay. Drau dabe na vakabauta. Kerekere, ke vakayaco dua noqu masu. Drau dabe na vakabauta kemudrau na vanua cava ga drau sema tiko mai kina. Talatala qase. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale ena siga vinaka nikua. Mai rogo oti na vakatutusa noqu Kalou Turaga, mai Naitasiri noqu Kalou Turaga. Ia keimami vakavinavinaka ni keimami lako tiko mai vua na vuniwai ni veivuniwai ena siga vinaka nikua. Era sa cavuta noqu Kalou Turaga na vuniwai na ka era nanuma, na nodra kila noqu Kalou Turaga. Ia keimami vakavinavinaka ni keimami vakalou tiko vua na dua na Kalou. Na vuna dau cava kina na tamata ni qai dau tekivu kina na Kalou. Tamaqu, vei na vuna dabe tiko mai kina na turaga noqu Kalou Turaga, me na sarava, me na vakadinadinataka noqu Kalou Turaga ni o kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Ena siga vinaka ni siga nidai, keimami sa kaciva na bula vinaka noqu Kalou Turaga, na sui noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu, o kemuni na vakatubura tale e dua na ka vou noqu Kalou Turaga, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na vuna e tiko kina noqu Kalou na nona vale noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka noqu Kalou Turaga ni na varuruga noqu Kalou Turaga na kakatabuta vakayalo mai lomalagi noqu Kalou Turaga, na bukawaqa mai na buradala, na cavaraka na qitaqita ena yavana, na sui, na lewe dra, na viciko noqu Kalou Turaga. Keimami sa kaciva na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Yacamuni ga Jisu sa neimami soro vakabula e dina e domo ga. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Haleluya. Kila ni rua tale na kerekere tiko qo, dua o Apakuki e tauvi katakata tiko qai vuvu. Kei na dua tale ga na neirau bula vakaveiwatini, ena levu tiko na vosa muri kei na vosa minimini. Dua tale beka na wekada sa tiko na talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Bula sia. Mai, keitou sa vakarorogo tiko. Re, o yau. Kila sa mai vakanadaku na wekada. Vanua ga toka kina qori, tou cuva sobu mada ga na masu. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, vinaka vakalevu sara na siga levu nikua. Vinaka vakalevu na bula nei Apakuki. Vanua cava ga e vakarorogo tiko mai kina, na katakata kei na vuvu, vaka tale ga kina na nodrau bula na veiwatini rau kerekere tiko mai. Ni levu tiko na vosa muri, na vosa minimini. Noqu Turaga, keimami sa tacake ga yani vei kemuni ki na ulunivanua sa taka mai kina neimami vukevuke. Turaga, au sa masu ga ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa vauca na yalo ni katakata, au sa vauca na yalo ni vuvu tiko vei Apakuki, noqu Turaga. Vaka kina na vosa minimini kei na vosa muri vei rau na veiwatini. Au cavuraka laivi mai ki na nodratou bula, talaraka kina qara sega na botona, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. O Turaga, au sa kerea na nomuni bukawaqa vakalomalagi me lutuka na bula nei Apakuki, lutuka tale ga na nodrau bula na veiwatini, Turaga, me vakamaca laivi na veika kece sara sega ni mai vei kemuni era mai tu vakatawadodonu ki na nodratou bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai. Keimami sa masu ga ena vakabauta, sega tale na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, neitou isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Au kila ni dua na wekada tiko na talevoni kadua, ni bula vinaka kemuni. Hello. Io, ni bula vinaka. Io, bula. Io, I'm calling from Ba. Okay. Ya kerekere. I want to pray, I want you people to pray for my son, Abhishek Kumar. Okay. What happened to Abhishek Kumar, my sister? Io, Abhishek Kumar, he's going to Xavier College. Next week he got his exam. Sitting for the exam? Yeah, Form 4. Okay, okay. You, wherever you are tuning in from in Ba, by faith, we'll pray with you and we'll invite Talatala Qase Malani to pray for your son. Okay. Haleluya. Vinaka vakalevu sa Turaga, sa tagica na bula Turaga. Nei Kumar siga nikua Turaga, qai veivuke ni qai veisotavi Turaga. O, haleluya. Vinaka vakalevu sa Turaga. Gagadre nona Turaga, vakarautaki koya nona veitarogi Turaga. Oh, Jesus, I call for the knowledge, right knowledge, and right wisdom, and give Kumar the preparation that is required for that exam, that they'll see that you'll make miracles in their life, that he'll pass the exam well. O, vinaka vakalevu Turaga ni ra vakabauti kemuni Turaga, qai laveti ira Turaga. Me ra vakadinadina kemuni Kalou bula. Kerekere tiko sega na yaca tani Turaga. Yacamuni ga Jisu, neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Dua tale beka na wekada sa tiko na talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. O kila sa mai vakanadaku na wekada ya. Talaqasi, e dua oqo e vaqara cakacaka tiko mai, e text-taka tiko na kere mai veimasulaki na vaqara cakacaka. Kei na dua tale na bula ni cudrucudru kei na lomaca vei nodrau ta, e. Au kila ni dua tale beka na wekada sa tiko e yasana kadua, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ia, ni bula. Mai, mai. Ko beka na tabana ni veimasulaki. Donu nau. Isa. Au kerekere tiko yani meu masulaki mada. Mai nau. Ia. Kerekere me masulaki ga baleta e leqa tiko noqu kidney. Me sa na laki laurai tale na macawa mai qo. Laurai na macawa mai qo, me sa na test-taki kina noqu dra, kei na noqu me na scan-taki. Koya ga ya, e? Sa 12 tiko na pasede na noqu kidney, au kerea ga na nomudou veimasulaki kei na veivakabulai levu ni Kalou na Yalo Tabu. Ni dabe sara ga na vakabauta nau, talatala qase. Ia. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale noqu Kalou Turaga, sema masu noqu Kalou Turaga ena vuku ni vaqara bula. Tamaqu, ena siga vinaka ni siga dai noqu Kalou Turaga, kemuni ni kila na rogoca na vosa ni vakatutusa mai vei Niuea noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Tamaqu, me baleta na kidney noqu Kalou Turaga. O kemuni ni raica na ka kece ga noqu Kalou Turaga, kemuni ni kila na ka kece ga. Tamaqu Turaga, kemuni ni rawata na ka kece ga ena siga vinaka ni siga nidai. Keimami sa masulaka na bula ni nau mai na baradelana, cavaravi ni ketekete ni yavana, na kidney noqu Kalou Turaga, keimami sa masu Turaga ni laurai mai vale ni bula noqu Kalou Turaga, ni sa leqa tiko noqu Kalou Turaga. Io Tamaqu Turaga, o kemuni na vuniwai ni veivuniwai ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka noqu Kalou Turaga me ratou na lai sarava noqu Kalou na gauna ni review noqu Kalou Turaga. Ni dua tale tiko na vuniwai ni veivuniwai. Tamaqu, o koya keimami masuta tiko ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Keimami sa vakatusa na bula taucoko na restore-taki noqu Kalou Turaga na kidney ya. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Sega ni guilecavi noqu Kalou Turaga na text e rua noqu Kalou Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni Tamaqu na vaqara cakacaka noqu Kalou Turaga ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. E nomuni na ka kece ga noqu Kalou Turaga. So beka na vanua na katuba noqu Kalou sa tukituki oti kina noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Dabe tiko beka noqu Kalou Turaga, waraka tiko beka so na macala noqu Kalou Turaga. Io kemuni na Kalou veivakurabuitaki ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Keimami sa sega ni guilecava na karua ni ulutaga vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, rau text mai noqu Kalou, rau beka na gone noqu Kalou Turaga. Ena vuku ni tubutubu turaga ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. O, e nomuni na yalo kece ga, e nomuni na yalo ni tamata kece ga ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Keimami sa cudruva na yalo ni cudrucudru. O, na yalo ni veivakatotogani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka ni siga nidai. Tamaqu, ni qai vakasosomitaka na bula ni veiciqomi, na bula ni veilomani, na bula ni veivosoti noqu Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni ena mataka ni siga nikua. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, tacake tale vei kemuni na siga levu nikua. Na kerekere vakayacori tiko mai na kena ka vakasaqarai tiko e 30,000. Me saumi kina vakaoti Turaga na vale mai Lot 4 Tiri Road Nadawa. Vaka kina Turaga na bula nei Michael, nona yali tu mai nodratou vale se bera ni lesu yani. Noqu Kalou, e nomuni na ka kece ga, siliva kei na koula, bulumakau, na veiulunivanua e nomuni. Noqu Kalou, na 30,000 oqo e tu ga na qeteqete ligamuni. Keitou sa masu ga ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Ni qai dolava na katuba vei iratou na matavuvale oqo Turaga mai Nadawa. Me ratou raica Turaga na nomuni cakacaka mana ki na matadratou Turaga. Me ratou na vakarokorokotaki kemuni kina Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni oni na waqaca na nodratou bula ni vakabauta. Me ratou sa voleka vei kemuni ka dina kina na Maciu 11:28. Ko vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi. Me keimami lako yani vei kemuni, ni kemuni na vakacegui keimami. O Turaga, ni siga levu vinaka ni siga nikua. Baleta ni bula e dina na nomuni vosa. Oni na sauma votu Turaga na kerekere ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Turaga o Jisu Karisito. Na bula nei Michael. Vanua cava ga e tiko kina na siga levu vinaka ni siga nikua. Au sa kaciva Turaga na nona bula me lesu tale mai nodratou vale na gauna sara ga oqo ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Na yalo ni veivakatotogani, na yalo ni veivesuki ni vu ni ca, na yalo ni veivakayalowaitaki, na yalo ni gasa yawa, na yalo ni domoni vuravura kei na kena lasa. Au sa drudruga laivi mai ki na nona bula, talaraka ki na qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Kalou levu na Yalo Tabu, ni qai vakidava na nona bula. Ni qai vakalesui koya lesu tale mai ki na nona loloma ni matavuvale. Me ratou na sarava na nona matavuvale nomuni Kalou yalodina. O Turaga, vinaka vakalevu na isau ni masu. Mo ni rokovi, dokai, vakacerecerei ga kina Jiova neitou Kalou. Keitou qai cuva ka masu ena yaca i Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Au kila ni dua na wekada sa tiko na talevoni, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Vinaka. Mai Nau. Mai, ni vosa mai. Io, o kerekere ga. Au sa kerekere tu ga yani. Io, mai. Ke au e dua na marama yada. E va tiko na luvequ cauravou. E ratou dui yaloyalo tiko, ratou vaqara cakacaka, ratou dau veivala. Au kerea tale ga ke rawa ni masulaki mai, kerea nomudou veimasulaki na noqu saga tiko na ilavo nei neitou ta. E sa yabaki rua oqo noqu saga tiko, sa bera tiko ga ni rawa. Sa donu Nau. Ni vakabauta na Kalou, talatala qase mai. Io. So, Tamai keimami lomalagi, au sa tagica na bula nei Nau. E talevoni tiko mai na vakabauta ni siga nikua Turaga. Na leqa sotava tiko na nona matavuvale. Va tiko na isolisoli, na Turaga. Sa veisusu doudou tiko na gauna vinaka oqo. Eratou dui yaloyalo tiko Turaga, ratou qara cakacaka tiko Turaga. Yalo ni veisei, yalo ni vakatatao, sa cudruva ena yaca i Jisu na siga nikua. Vinaka Turaga, qai boro bira ratou na isolisoli nomuni dra tawa cala, buri dela ratou na qeteqete vakadratou. Na vosa muri bera na kese vakataki dratou bula, tavura tani ko mai na yaca i Jisu. Kau tani yalo ni duidui, kau tani Turaga na yalo cala kece, yalo mai bulu, yalo mai eli, viritaki, tavuraki. Dra ni buka mai eli, mai lai tao kina, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai vasiniti iratou duadua na Yalomu na Yalo Tabu. Me sovaraki vei iratou na yalo vinaka, na yalo loma, na marau, na vakacegu, na vosa mada, yalo veilomani Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga. Ena tadola kece na katuba ni matavuvale. O, qai yadrava tu na nodratou itikotiko, nodratou matavuvale duadua, nomuni duru tiko, nomuni duru mai na bogi. Sasaga tiko ni matavuvale, sasaga ni Nau Turaga, sa oti qo e rua na yabaki, tao tiko na kena saga ni lavo. Mai na lavo ni beka ni nodratou ta. Vinaka vakalevu Turaga, na vanua sa lai yaco kina na veitalanoa, na veivosaki, na ivola ni kerekere, ni qai veivuke Turaga, qai dolava mai Turaga, kemuni Turaga na katuba, ni sa na katuba, vei ira na yalo dredre, yalo vakatatao, yalo vakalatilati, qai cavuraka tani, viritaki dra ni buka eli. Vinaka Turaga, kemuni na dau sotavi iratou Turaga, na dola katuba Turaga. Me ratou na sotavi na siga nikua Turaga, vinaka Turaga, ratou vakadinadina kemuni sa bula Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga, qai soli vei iratou na vakacegu. Vakacegu sega ni soli e vuravura, ena yacamuni ga Jisu. Neitou isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Praise the Lord. Kila ni dua tale na wekada sa tiko na moni talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. Good morning. Io, good morning. How are you this morning? Fine, thank you. And you? I'm very good. I need a prayer for my job. I was working for one company based in Suva, it's a bus company. But due to some thing happened with me and my boss, they told me to go and rest at home, and they will call me back in 2 weeks time. But it's still 2 months, I'm still at home. I need a prayer so I can go again back to that same company, please, kerekere, okay, my brother. Have faith in our Lord Jesus Christ. We'll pray from here. You have to have faith from there, eh? Okay, brother, no worries. Thank you. Talatala qase. Tamaqu, keimami vakavinavinaka noqu Kalou Turaga, kemuni ni kila na vuna e dabe tiko mai kina na cauravou ya, kemuni ni raica na vuna e tiko mai kina noqu Kalou Turaga, na kena gagadre noqu Kalou Turaga, ena vuku ni sa mai vakacegui tiko noqu Kalou Turaga na nona cakacaka. Tamaqu, na veika ratou tukuna na kabani ni basi noqu Kalou Turaga vei koya. E Tamaqu Turaga, sa qiri mai na mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga, sa mai rua na vula noqu Kalou Turaga. Nona mai dabe tiko noqu Kalou Turaga, me wawa tiko noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. E Tamaqu, keimami vakabauta noqu Kalou, e dua na vanua noqu Kalou e raica mai kina na dina oqo noqu Kalou Turaga. Sa i kemuni noqu Kalou Turaga, ni qai vakaraitaka vei koya noqu Kalou Turaga ni kemuni ni lewa na yalo kece ga. Ena siga vinaka nikua, na yalo ni kabani ya noqu Kalou Turaga, o koya e lewa noqu Kalou Turaga vei iratou na matacakacaka kina, o iratou na tara tiko na kena, na veika kece e curumi kina noqu Kalou, me baleta na cakacaka noqu Kalou Turaga. Tamaqu, ni qai dolava noqu Kalou me sarava, me vakadinadinataka noqu Kalou Turaga ni bula tiko dua na Kalou. Ena siga vinaka nikua, sa i kemuni na Gone Turaga o Jisu Karisito, o ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na sau ni masu ena vakavinavinaka, ena yalo vakabauti kemuni. Jisu sa kemuni tu isoro vakabula e dina e dobo ga. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Dua tale beka na wekada sa tiko na talevoni. Oi, sa mai vakanadaku ya. Rua ga na kerekere toka oqo. Dua ga na turaga mai Makoi, o Pita, na kena kerei tu mai na bula vakailavo kei na bula ni vaqara cakacaka. Kila ni dua na wekada sa tiko oqo, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Sa mai vakanadaku tale na wekada ya, kena ikarua ga na kena lako tu mai oqo na vakavinavinaka, na kena vakilai na bula ni masu kei na veisiko e sa ratou lai vakila na matavuvale oqo. na vanua eratou tiko mai kina. Ni bula vinaka kemuni. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, vinaka vakalevu sara na siga levu nikua, vinaka vakalevu sara na bula nei Pita mai Makoi, na kena vakasaqarai tu na torocake ni bula vakailavo kei na vaqara cakacaka. Noqu Kalou, sa masu ga ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu, ni qai tara na nodratou bula me ratou vakalou ki vei kemuni, ka vakaturagataki kemuni, ka vakaliuci kemuni, ka bula ena dina ni nomuni vosa. Baleta na neimami vinaka e tukuna tu na Same 16:2, I Jiova, au sa qai kila ni noqu vinaka e tu ga vei kemuni. Na siliva kei na koula keimami vakasaqara tu oqo e tu kece ga vei kemuni. E nomuni ko vuravura kei na veika kece ga e sinai kina, veivanua kei ira sa tiko kina, me vaka e tukuna tu na Same 24:1. Ia noqu Kalou, na tamata e vakararavi vei kemuni e vaka na ulunivanua ko Saioni, tudei, tawa yavalati rawa. Ni qai tara na nodratou bula me ratou veilomani, cakacaka vata, duavata, ka vakauasivi Turaga me ratou qaravi kemuni vakayalo, vakaidina na matavuvale oqo. Vinaka vakalevu na cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga na dina vei iratou na Maciu 6:33, me ratou vakasaqara ga na nomuni matanitu kei na nomuni yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga na veisau ni rai, na veisau ni bula, na bula vakayalo Turaga, ni ratou na tagici kemuni ka vakasaqarai kemuni ka dina vei kemuni Turaga, ka sa ciqomi tiko kina na bula, na kena torocake na bula vakailavo kei na tatadoladola ni katuba ni cakacaka eratou sega vakadua ni tadra ni na yaco kina na nodratou bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauta oqo, me ratou text mai, me ratou vakasaqara na kaukauwa mai vei kemuni kei na vinaka mai vei kemuni, ka ratou sa kauta donu mai vei kemuni na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na katuba ko ni sa dolava, sega ni rawa ni dua na tamata ena sogota ena ruku ni matanisiga oqo. Eratou na tukuni yalotaka, eratou na wasea, eratou na seretaka na nomuni lagilagi Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataki tale tiko ga na karua ni text, na kena vakavinavinakataki tiko na nomuni cakacaka mana ki na bula ni matavuvale oqo. Eratou sa lai sikovi sara kina na nodratou matavuvale. Eratou sa vakadinadinataka na nomuni dina na noqu Kalou. Ni se bera vakadua ni se bau veisau. Ko ni raica na veika kece ga, ko ni kauwaitaka na bula kece ga. Dina kina na Luke 19:10. Ni sa lako mai mo ni vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na veisau vou sa mai laurai ki na matavuvale oqo. Vinaka vakalevu sara. Ni na tauri iratou dei, tauri iratou vagumatua, me ratou sa nomuni tiko ga Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Mo ni rokovi, dokai, vakacerecerei, vosa vinakataki ga kina Jiova na neitou Kalou. Keimami qai cuva ka masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Praise the Lord. Dua na wekada sa tiko na talevoni, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Isa, ni sa bula vinaka talatala. Ni bula, ni bula. Mai na au. Ia, au kerea tiko ga, sa vakavinavinaka tiko ni sa cakacaka tiko na cauravou. Ia, e dua ga na ka e dau tu leqa tiko vei koya ni sa siga Vakaraubuka ga vaqo, sa ratou qiri tiko mai nona itokani me ratou lai sota tiko. Au sa gadreva na nomuni veimasulaki me dau suka ga na cakacaka me lesu mai vale vei rau nona veitinani. Sa vakavinavinakataka tiko na nomuni lai dau veimasulaki. Praise the Lord. Dua na kena italaqasi Malani. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au sa tagica na bula Turaga na isolisoli e vakadeitaki tiko mai na mataka nikua mai vei Nau, vinaka vakalevu Turaga na qai boro rabe na cauravou oqo, nomuni dra toa cala mai Buridela na ketekete ni yavana. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni gasa yawa Turaga, na yalo Turaga ni vakailala Turaga, yalo ni lasa sava na lasa ca vakavuravura Turaga, ni qai vakaveivelataka vei koya Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai vagolea mai na mata yalona, kemuni lewa na yalo ni qase, yalo ni gone Turaga, vagolea mai na mata yalona Turaga me gole mai na nona matavuvale, me taucoko na matavuvale, me rau mai veiloni, veireguci na lomadrau kei Nau Turaga. O na watina Turaga vaka kina na nona matavuvale. Vinaka vakalevu sara Turaga, ni qai soli vei koya na yalomatua vakayalo Turaga. Vakaveivelataka na yalo cala kece ga Turaga, vosa muri ka sa vata ni tu vei koya ni tagutulevu na kaukaua mana yaca i Jisu. Yalo vakalailai, yalo vakatatao kauta ena yaca i Jisu Turaga. Ni qai yadrava tu na nona matavuvale, nomuni duru sega ni duru boko, na veiribati nomuni agilosi na seleiwau Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai bless na bula nei Nau, na matavuvale Turaga. Soli vei iratou na vakacegu, na vakacegu sega ni soli rawa ko vuravura Turaga. O vinaka vakalevu na veivuke, na veisotavi Turaga, baleta kemuni au veivakurabuitaki Turaga. Kerekere sega na yaca tani, yacamuni dua ga Jisu, na isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Dua tale na qiri sa toka qo e sa na talevoni kadua, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni vinaka. Mai, ni vosa mai Nau. Dua ga noqu kerekere. Au kerea tiko ga ke rawa ni, io, ni bula vinaka. Okay. Mai, ni vosa mai Nau. Kerekere. Mai Nau. Ni bula Nau. I Talaqasi, dua na marama oqo, o Vika mai Rakiraki, e tauvi koya tiko na kidney failure, vuvuce tale ga na yava kei na tubu ni dra. Io, ni bula vinaka. Mai, mai. Ni vosa mai Nau. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Na marama ya mai Rakiraki, na kidney failure, vuvuce tiko na yava kei na tubu ni dra, kei na kena iotioti ga Talaqasi, dua na kerekere a lako mai Vunisinu mai Rewa. Sa vakavinavinakataki tiko mai na nona vakayaco ka na Kalou ki na kerekere ka lako mai dua na gauna me baleta na koro oqo. Sa kerekere tiko mai oqo me dua ga na masu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale ena siga vinaka nikua. Tamaqu, na dua na text noqu Kalou Turaga. Haleluya, na marama oqo o Vika noqu Kalou Turaga. Tamaqu, na kemuni ni kila na tauvimate tu vua noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua na kena na failure ni kidney noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. E kauta mai vei kemuni Tamaqu, baleta ni tu ga vei kemuni na bula. Keitou mai kena sui ga noqu Kalou Turaga ni siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu ni na raica na bula noqu Kalou Turaga ni siga vinaka nikua. E va na ivuvuce noqu Kalou Turaga, ena sarava noqu Kalou, me vakadinadinataka tiko noqu Kalou Turaga. Ni bula tiko dua na Kalou noqu Kalou, ko e rawata na ka kece ga ena vuniwai ni veivuniwai. Tamaqu, ena siga vinaka ni siga dai noqu Kalou Turaga, au sa masulaka nona bula mai na buradalana, cavaraki na ketekete ni yavana, na kidney noqu Kalou Turaga, na veivuna kece e vuce noqu Kalou Turaga, me na drova na nomuni dra ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka ni siga dai, keimami sega ni guilecava noqu Kalou Turaga. Keimami duavata na vakavinavinaka noqu Kalou Turaga. Na koro mai Rewa noqu Kalou Turaga ni siga vinaka ni siga daidai. O, vinaka vakalevu Tamaqu, ratou cavuta tiko na nodratou vakavinavinaka noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga, o kemuni ga ni kila noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua na marau kei na reki noqu Kalou Turaga, nodratou bula. Ratou vakaraitaka tiko mai kina na vakavinavinaka vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veika ga ko ni rawa ni cakava noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga daidai. O Tamaqu Turaga, vakalesui vei kemuni na vakavinavinaka, na rokovi, na dokai. Me vakavinavinakataki ga kina na yacamuni, na yacamuni ga Jisu, sa yaca soro vakabula. E dina e dobo ga. Emeni, emeni. Praise the Lord. Kila ni sa na otioti ga ni qiri qo. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Isa, ni bula vinaka turaga na talatala. Ni bula. Dou bula vinaka saka na talatala. Keitou kerekere ga. Mai Nau. Era ni masulaki wale ga na neitou qele, keitou waraka tiko me keitou lisi Vuci. E se waraki tiko na kena offer letter, e sa taura sara dua na gauna balavu na kena process tiko. Keitou kerekere wale ga vakaveitamani me masulaki wale ga na neitou offer letter ni qele i Vuci. Sa donu, dou dabe na bula ni vakabauta, e? Io, Maata kei Inoki Nakasi. Maata kei Inoki mai Nakasi. Dou dabe na bula ni vakabauta, da na kerea tiko na bula i Talaqasi Malani me na masulaka na iotioti ni qiri qo vei keda na siga levu. Jiova na Tamai keimami lomalagi, sa tagica na bula nei Maata kei Inoki mai Nakasi. Drau gagadre vakaveiwatini Turaga matavuvale me rawa na nodratou lisi mai Vuci. Vinaka vakalevu Turaga, sa waraki wale tiko qo na offer letter Turaga. Na vanua e vakatatao tu kina Turaga, se na yalo e vakatatao tu, qai cavaraka tani e kaukaua mai na yaca i Jisu, yalo ni vakalasilasi kau tani ena yaca i Jisu. Vosa muri kei vata na matavuvale, ka tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Yalo ni vuvu, yalo cala kece ga, yalo mai bulu, cavaraki tani, viritaki dra na bougainvillea. Turaga, kei dolava na katuba, kemuni na katuba, ni sa na katuba. Kemuni lewa, lewa ni qase, ligona Turaga. Vei koya sa yaco kina Turaga. Vei vanua e tao tu mai kina na offer letter qo Turaga, qai sereka mai Turaga na yaca i Jisu. Baleta o kemuni o veivakurabuitaki Turaga, kemuni na vakacoka Turaga, e sega sara dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, na sosotava na matavuvale qo nikua Turaga, na yacamuni ga Jisu. Me soro kei vakabula dina duadua ga. Praise the Lord. Emeni, emeni, emeni. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka tale kina na Kalou ena vuku ni kena sa toboki keda koso na gauna. Vakavinavinakataki tiko vakalevu nomuni qiri tiko mai, na text e yaco tiko mai, na nomuni sema tiko mai, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Veikoro lelevu se na veikorokoro, se na vanua ni tu vagalala, se o ni sema tiko mai na volamata mai vanua tani. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka na nomuni bula. ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataki tale tiko ga na bula ni marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, nona bula na turaga na director, Mr Stanley Simpson, na bula na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, nodra matavuvale, kei ira na veiqaravi ena loma ni Mai TV, na studio room. Vakavinavinakataki na Kalou na nodra bula ni rawa ni mai vakayacori rawa na program oqo ena siga levu vinaka ni siga nikua. Tu tale ga na veisureti. Na siga ni mataka, na gauna vata oqo, na siga ni mataka, rau na tiko kina e rua na vulagi, rau na sureti tiko mai vua na noda qase levu, na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, e rau na mai masu tiko vei keda ena siga ni mataka. Ka sa tu kina na veisureti, ni sega ni dua na vanua o gole kina na siga Vakarauwai, rawa ni o sema tiko mai, meda na duavata na kena masulaki tu na noda vanua ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me yacova na gauna ka tarava. Na cava na vanua duidui ni sema tiko mai kina, sa nuitaki ni da na maroroya sara tiko na Kalou oqo ena vakataotioti ni gauna eda sa bula kina oqo ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ni tei moce toka mada, ni vakacegu toka. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.